OK, អញ្ចឹងសួស្តីអ្នកនេះស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់វីដេអូរបស់ Weekend Photographer អញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមាន tutorial មួយដែលត្រូវនឹងការធ្វើ cover Facebook របស់ខ្ញុំហ្នឹងដោយសារតែខ្ញុំមកផុសដូចជាមួយសប្តាហ៍មុនអញ្ចឹងទៅមានគ្នាយើងមួយគ្រួសារតែរបៀបនឹងធ្វើមិនអីចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ធ្វើ tutorial នៃការធ្វើ cover របស់ខ្ញុំ cover តាមពីដើមគឺតែចប់ OK អញ្ចឹងកុំឲ្យច្នៃពេលរបស់អ្នកខ្ញុំយូរចឹងតោះ let's get started.OK, អញ្ចឹង OK, អញ្ចឹងគ្នាយើងមកបើក Photoshop របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងនេះសានតែខ្ញុំប្រើនៅក្នុងខ្ញុំប្រើកម្មវិធីនេះនៅក្នុង Photoshop ដើម្បីធ្វើ cover នឹង OK, អញ្ចឹងកុំឲ្យឆ្នៃពេកខ្ញុំយើងទៅតាមបើក Photoshop OK, អញ្ចឹងជាដំបូងយើងត្រូវដឹងថាយើងស្រឡាញ់រូបណាផងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងរូបភាពដែលយើងជ្រើសយកជារូបរបស់យើងឬក៏យើង download ពី website ឬក៏អីផ្សេងៗអញ្ចឹងយើងអាចយករូបដែលយើងស្រឡាញ់ហើយយើងដាក់នៅក្នុង Photoshop ហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកទាក់ទងនឹងឈ្មោះរបស់យើងព្រោះនៅក្នុង cover របស់ខ្ញុំខ្ញុំមានឈ្មោះហើយនឹងខ្ញុំមានទាក់ទងនឹងតើ page របស់ខ្ញុំសំដៅទៅលើអីគេឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំទាក់ទងនឹងការថតវីដេអូឬថតធ្វើ photo អីចឹងជាដើមហើយឬក៏ធ្វើពីរបៀបនៃការបង្កើតវីដេអូឬក៏ថតរូបមួយចំនួនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងស៊ីសងលើ content របស់គ្នាយើងអញ្ចឹងថាគ្នាយើងចង់ធ្វើអីគេនេះខ្លះដូចគាត់ជាលក់ online លក់ខោឬអីផ្សេងៗតែយើងអាចធ្វើជានេះពេលតាអញ្ចឹងចាប់ដើមនៅពេលយើងចូលមកក្នុង Photoshop យើងចូលក្រោយ technique ដើម្បីវិលទៅក្នុងឈ្មោះរបស់យើងអញ្ចឹងគឺថាពេលវិញមក Weekend Photographerអូខេអញ្ចឹងដើម្បីយើងឆេងពណ៌អក្សរបានដូចថា background របស់យើងពណ៌ខ្មៅអញ្ចឹងនៅពេលខ្ញុំដាក់ពណ៌ខ្មៅអក្សរពណ៌ខ្មៅទៀតមើលឲ្យឆេងមកណាអញ្ចឹងឡើងដូចអក្សរឡើងវិញហើយមួយពណ៌អក្សរហើយទំហំនឹងវាតូចពេកយើងរៀងធំឡើងអញ្ចឹងព្រោះទំហំគិតថាគួរទៅអូខេចេះទំហំស្អាតតឬក៏យើងគិតថាសាសនេះតូចតិចក៏យើងអាចបន្ថែមបានអញ្ចឹងខ្លួនឯងដូចប៉ុនដូចហ្នឹងអាចណាធំជាងមុនធំពេកសាសនេះមកតាមតអូខេអញ្ចឹងទៅពេលយើងទាញមកវាចេញអានេះអញ្ចឹងវានេះវានៅចំកណ្ដាលផ្សេងៗទៅអូខេអញ្ចឹងអានេះជាឈ្មោះរបស់ page របស់យើងឧទាហរណ៍ weekend photographer អញ្ចឹងដូចបងនេះដល់គ្នាចង់មានឈ្មោះអីដូចជា whatever គេថាជាឈ្មោះរបស់ពេករបស់យើងអញ្ចឹងណាបន្ទាប់ពីយើងបង្កើតឈ្មោះពេករបស់យើងហើយព្រោះនៅក្នុង cover របស់ខ្ញុំមានអាតូតូផ្សេងទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំមាន photo film ខ្ញុំមាន lifestyle travel and tutorial ជួយថតតែខ្ញុំមានដូចនេះអញ្ចឹងខ្ញុំអាចចូលកាលាសនេះម្ដងទៀតក៏បានឬក៏ខ្ញុំ copy attack នេះក៏បានCtrl C, Ctrl V, ធ្វើ map page ទៅណា Okay, ចឹងខ្ញុំហ្វេតហើយ Ctrl V Travels ទូថាប៉ុណ្្នឹងចឹងចឹងខ្ញុំដូរនេះតែនេះទៅទៅដាក់15 OkayOkay, អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់សំដាប់15ប៉ុណ្ណឹងផងនេះហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំមានអា highlight ជុំវិញអក្សរអញ្ចឹងដូចជាបាទខ្ញុំមិនចូលចឹងដើម្បីធ្វើអានឹងបានដូចស្ងតែអាហារឡាយរបស់ខ្ញុំនឹងពណ៌សអញ្ចឹងអា text ខាងក្រោមរបស់យើងនឹងយើង
đưa cho bọc máu mình thực tế là bây về những thứ gì là một bọc máu. Rồi bây giờ đưa bọc máu ấy với bọc mình thích chắc mình về dỡ rồi nhé. Kể đến như về dỡ, sorry. Trong mối dân sự là như về dỡ. Đó chứ. Tôi chắc là thật photo film travel and lifestyle mà hay cả new layer. Ok. Tập về new layer hay vô ảnh ấy. À try coi đi, nhà nó mới hay như cô viên này nability cái trên cho màn. Trên cái tab này trong hai. Trên mình right click mouse down. Trên vô bị phiên. Thì vô bị 100% nhưng vô bị normal là như muốn hai những vậy. Bà cái này bà xây dựng trong đô ai có lại nhà kho chung bên nhà xây dựng lại của bạn đã đô lại kia. Thế là xong là bà gọi mà nhóm bọc màu chân ở nhóm trong đạc của khó hà và nhóm bọc màu chân tới vì ai chọc nữa. Ok chung được bọc màu. Ok. Chứ những khi nhớ nhẹ giờ mà con khi mình là sao ấy học trên thế. Và ta dựng hình bọc màu nơi chung bên nhà sau nhé. Để bà chung. Thế bà ta mới dựng click màu chui mà giờ chốt lại layer 1 nữa layer là bậc cao layer mình ấy hai kia view background mà lại như tag photo and film and travel thì view background mới view change chứ ok bắt đầu mới dùng control thao lý mình đã display view ok trên dưới tầm ba này đi rút frame trong sau và dùng đôi hàng cover bằng nhóm chắc đấy. Chắc này đó hình như cả anh phơi bàn chế một phần nữa thôi. Thì đó hình chọn là cover extreme tiền chân tay thì họ chọn cover technique hình chứng. Hai là mũi bên kia là trong gói của là nhóm ấy là tại sao là nhân thế nhờ thắc bởi dân ở sorry background bởi dân riêng pop page cho nhóm ở trang ở khơi background vision mặt vị nhóm trang ở kia dân là bởi dân check mơ không có bao nhiêu mà chắc nhóm khơi là sò là như vậy mùn kì đến riêng phục khơi là sò là mùn chắc nhóm lệ khó thi vào việc là như ok nhưng vô trong cảm giác chân đi những cái sau bao nhiêu chị bạn chân là nó không ấy vì chân nó chân chân thế và đang là bây giờ export tới chơi khác thì ở chân ấy chân đấy còn mình export tới chơi khác desktop ok. Ok, chắc đi rút là dân bắt đầu tới export này. Chắc mình là rút nâng việc chênh màu đời ạc hành kế, vì sao là hành được chênh màu vì mình riêng cả là chắc nha. Và ta bắt đầu dân export hay việc chênh thẳng này. Chắc khi rút là tìm buồn rút thì phí khóc như một sân dân đã có thể thêm một đôi xe mặt đá. Bài còn bà dưới nữa. Chắc dân mơ lại như việc riêng màu hay vì rút những ảnh ảnh phát khách rừng ấy mùi dần dần thì tiền tag tiền ấy tag hành background vì cứ được nhìn chứ dần dần sẽ phát khách đi tất nhiên mà rút những ảnh bây giờ đỏ cao sẽ phải rồi mình ảnh ứng rút được nhóm export hay chứ nhóm anh sẽ tới trường pha là hiện chi ai là bây giờ ảnh đâu phù hợp bàn chứ nè chẳng khinh khóc nữa anh nhìn ra bị ảnh sơ chứ hay là xa xa và chẳng tình chắc nhưng bây giờ lấy một thêm mức cứ dân phát khách nữ lời tua son cái đó là chmuộc channel bọn người ta cũng như có page bọn người ta cũng như we can photographer photo film travel and lifestyle with home chắc ok hai chỉ trong đó nhóm video bọn nhóm mình đập bản năng hai chỉ trong đó xong các phương tiện tích hà Facebook YouTube với có cover bọn social media xem những cái này tôi mình đồng hôm khóc thì
chẳng muốn là nhiệt ảnh thì trên cover bọc trang Facebook rồi có YouTube thumbnail rồi có ảnh tên rồi có channel art bọc trang YouTube nên search mà không qua thì chẳng đặt quay chung mô vì thức search để tôi không sai rồi vì thế chẳng biết những trên hỏi chẳng dân đồng bây giờ ai chụp đồ sai bán chơi cho quay được nhé cho quay crop nữa hay nè pin nè anh ấy dân ai đặt sai quần án rồi có dân để tôi mình aspect ratio bảo vệ thôi ta đi sao bây giờ đang aspect ratio vì hay ta nói những ai đặt một bàn đó ta đây đầm quân phơi hai này à đập cả sầm thôi sao chém khom xong nó về khom chém à vì những chén nhà còn đứng hai nó về giờ à giờ ta đặt trong khu vực Facebook được rồi YouTube thumbnail được rồi bỏ hàng à Instagram TV chẳng viên là the same size bị ạt cản từ bởi vì nằm bụi chẳng ok chẳng là đó như video của nhóm miền đẹp và nắng này chỉ trong rồi áp con trai đó như là trên IP là vừa đi ra mình làm like nó cả mở video của nhóm chẳng chẳng là cái nhóm miền video tình của nắng ánh hay khi mà đó nên chơi chất hay cũng phải like and subscribe cho my channel không and trong rồi hai like pay became photographer và nếu phía trái là nhóm đang miền video thì tôi mình khác với video upload chỉ riêng đó sắp là nên miền rụp hiệp đây thì tôi nâng style thì các thả rụp bao giờ chứ hay nhật đó thì là ba là like rồi có follow trên Instagram rồi có Facebook rồi có YouTube để bạn subscribe hay có ạ quân trang phần này đó thì bạn sẽ lại về người bỏ này đó thì đừng bây cho mấy content của nhóm chẳng chẳng có ạ quân trang bye bye.